Champaknagar Gramin Bank o stipend ni rang tisanani phaiwi tei nogo kiphilwi sogwi liya Khumulwng Mongolia kamini khoroktham Tiprasa siklarok. Champaknagar Khamarbari laharo borokni bike lahar patimungo klaiwi thwikha borok. Thwinairok wngkha Jenish Debbarma, Pohor Debbarma tei Pradesh Debbarma. Bihik kisa bokhorok hamthaiya wngmani bagwi Radhacharan kamini nokno yakarwi logio bihik tei bwsla Jenasno twlangwi swkangni kami kwchamo kiphilmani Sunil Debbarma. Kami sari thangmani bisi 10 bisi 12 wngkha. Pha salo Champaknagar Gramin Bank o stipend ni rang tisanani bagwi logio bini jethasongni khoroknwi bwslasongno tubuwi Champaknagaro phaimani Jenas Debbarma. Nogo bwrwi tubujak Pradesh Debbarma. Kailaibarini salmari thik wngjak. Oboni bagwi Gramin Bank o rang tisa baimani yagulo Radhacharan kamini Jenasni bini moisongno Kailaibarini khobor sanani thangmani Pradesh. Bini moisongni nogo swrapsa tongmani yagulo haino hai kamio kiphilnani bagwi lam rwmani borok khoroktham. Khungsa bike o kasajak borok. Phiyaba Champaknagar hati laiwi phaiwi Khamarbari lamao lahar patimungo klaikha TR01E 9084 marini borokni bike. Bahai khe patikha o patimung kebo siya. Lamao borok khorokthamno goirokjak nugwi Champaknagar outpost ni police no koktwma rohor laikha malkhung sunairok. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Champaknagar outpost ni police tei fire service ni adongrok. Oboni yagulo khorokthamno Champaknagar sak hamnogo twlangwi thangkha fire service ni adongrok. কি খবর পাই আইছেন? অ্যাকচুয়ালি একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল, আমরা খবর পাইছিলাম। আওয়ার পরে আমরা ফায়ার সার্ভিসের লগালগ কল করে আসলে আইয়া দেখছি তিনজন একটু সিভিয়ার ইনজিউর্ড, এবং whether they are dead or not, we are not confirm. So আমরা এরারে চম্পকনগর এখানে রেফার করছি। রেফার করার পরে তারপরে চম্পকনগর থেকে এরারে জিবি রেফার করা হয়েছে। এখন নাম আইডেন্টিটি আমরা খোঁজার ব্যবস্থা করতেছি, একজনটা পাওয়া গেছে পাসবুক, পাসবুকের মধ্যে থেকে আমরা গার্জেনের খবর দিছি এবং কেরে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে এটা আমরা দেখি। এটা কোন জায়গায় অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল? খামারবাড়ি। খামারবাড়ি। রাস্তা। এটা কি মেইন রুটে, sir? Main road, Khamarbari, Assam Agartala main road. Phiyaba khorokthamni bisingo khoroknwino thwikha hwnwi sakha sak nainairok. Paithago thwinai khoroknwi siklarokno khobwi tei khoroksa siklano rohorkha Agartala GB sak hamnogo. Phiyaba GB sak hamnogo sogwi aswkni swkangno tei khoroksa siklani bo chokha langma. Accident case hwnwi tini sokphaima abo bo bahai status o kisa sai khna. Ani ro tini tinjon accident case sokphaikha, fire service rok phai tugo. Tinjon ni bisingo duijon to brought dead, tei masa ni hingke major injury. Chwng bono primary aid rwmani pore GB Hospital Trauma Center o refer khai rwkha. Ar tei duijon no hwnkhe PM ni bagwi PS o requisition simi. Sir, bong sinimung rok da? Sinimung duijon ni to unknown, sinimung maliya. Tei khoroksa ni bini logo bank boy tongo. Bank boy ni theke chwng bumung collect khaikha, Jenes Debbarma, son of Sunil Debbarma. Tongthai khe bini sai jama? Tongthai ni ang sai maya. Bo bahai khe wngkha na abo spot death ba accident da na kunu? Oh, accident. Probability accident. Thwinairok wngkha bisi 20 omorni Jenas Debbarma, buphani mung Sunil Debbarma, kami Radhacharan Thakur Para. Pohor Debbarma, umor bisi 14, buphani mung Shankanath Debbarma, kami Mongolia Para. Pradesh Debbarma, umor bisi 14, buphani mung Biron Debbarma, kami Mongolia Para. Khorokthamno nok kaisani borok. Pohor tei Pradesh wngkha Jenasni bini khoroknwi jethasongni bwsla. Timliya mo rang thumnani, hwnkhe buphang chwngkha nok de rang thumni sa hwnkhe. Mi babu sao, mi sao. Hwnkhe ang bono chwngkha ta. Hwnkhe ma dori thugwi, hwnkhe hapai pida nogo, hwnwi sai rwkha ta. Nini nok khe boro ba? Ang nok de rang thorno. Hwnkhe boro bai khe oro tongo, sei tham kha ta. Hwnkhe phai ano bo he sai kwrang kai phai ta no. Hwnkhe tabo ang kaisa khara khe accident thwibai khe hwnkhe ma kam ni ba. Nwng khoroktam no msi sini bai? Sini o bung khmai ta. Accident wngmani nini chwrai hwnwi khwnamani abo kubui da? Bumung tamo nini chwrai? Jenius Debbarma. Tamo khai tongma bo? Bo emni school ni stipend thumna phai Champaknagar Gramin Bank o. Aro bising tini bo uthogwi ayang bini bo songno habwi bank o rang uthogwi thangkha, thangmani pore bo accident wngkha, tola bwkhano hwnwi khwnaui ang Champaknagar tak thanao phai. Khorok bwswk tong bini loge? Borok kwtham phaio. Sisini? Sino. Sabo sabo? Abo ani jethani bwsla masa, tai masa bo jethano kwlaio. Mung rok parani. Masa Pradesh, masa Pohor, Jenius. Bo kwtham. Bo kwtham. Ang chwrai bumung khe Genius. Twma bike bai phaimani borok? Bong bike le ang bumung bo maya aswk saimaya borok tamo jani phaikha. Emni borok tamo khai? Emni ang chwrai khe to pora poliya, bok jotono poliya, Pradesh ni, Pradesh o kaijak bo, kaijak khe no bwrwi twi khaijak, kalbur wngna twi tabuk, o bike malik ta, omtwi ta. Tabuk norok borok khaijak? Tabuk ang Champaknagar thana o sokphaijak. Tabuk nini, je nini chwrai rok le bo khai? Ang chwrai tabuk bomtwi hai ang tabuk khan twi nus phaliya, GB thangjak khna hai khe phaiwi. Tak ang GB thanani bagwi dora dori wng tongo. Aswkno. Nok khungsani khoroktham Tiprasa siklarok thwimani patimungo muktwini twisa kochokha Mongolia kamini Sunil Debbarma tei bini bwtasongni nukhungo. Obo hai kheno Kailaibari wngnani swkangno hamjakmani bwrwi tei bini nokni borokno yakarwi thangnani nangkha Pradesh Debbarma. Champaknagarni simi Probirni kokthum, Chini Khorang.